Iti DAMDAMAG CORDILLERA, inspeksyon ti Provincial Project Monitoring Committee ti sumagmamano nga infrastructure project iti probinsya ti Kalinga. Tapno masiguro ti panakipatungpal dagitoy. Kabayatan na iti nisengkat a job fair iti Mountain Province sa nga pulo ti hired on the spot. Dagitaken da dumapay a damag iti report ni Anjel Kim Pengosro. Iti Kalinga, sumagmamano nga infrastructure projects iti Lubuagan ken Pasil, ti in-inspection ti Provincial Project Monitoring Committee, tapno makita ti panagrang ayda ken masigurado ti umno a panakaipatungpal dagitoy. Pakairamanan dayto ti farm to market roads iti barangay ti Lower Uma ken Uma del Norte, ana ponduan iti sag 5 million pesos babaan ti support to barangay development program ti National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Kunti Road Improvement Project ti Lubuagan Batong Buhay Abra Boundary Road ana ponduan iti 130 million pesos. In-inspection damutlaang ti may paspasdek a Lubuagan Multipurpose Building. Multipurpose Building iti barangay poblasyon, kanti man narimaan na konstruksyon ti access road nga agturong iti DPWH Upper Kalinga District Engineering Office Building. Iti Mountain Province, iti naisayangkat a job fair para iti 124th Labor Day celebration, iti nasurok dua gasot at mabuno iti nasao a job fair, sa nga pulo ti hard on the spot. Iti pakabuklan, dua nga employers iti Balasiw Taaw tinangijaya iti 1,686 a job vacancies, kuninnom a lokal nga employer nga daan iti 254 a job openings, tinakipasot iti aktibidad. Karaman pa iti aktibidad ti service caravan dagiti na dumadumaan national line agencies, anang ipaay iti libre a serbisyo para kadagiti agsapsapol iti trabaho. Kagiddan ti job fair, naangay met ti kadiwa. Anak ay tampukan dagiti na dumaduma a produkto manipod kadagiti dole assisted livelihood projects, kan lokal a produkto manipod iti Office of the Provincial Agriculturist. Panggap ti aktibidad at tulungan dagiti agsapsapol iti trabaho, nga gaplikar kadagiti trabaho nga idadjaya dagiti employer iti may sa lugar, tapno mapasaya at ti proseso kan mapabasit ti gastos iti panagbirok iti trabaho. Iti Abra, nasurok 2,000 a farmer and fisher folk tinakaawat iti indemnity check manipod Philippine Crop Insurance Corporation. Dagiti nadakamat at cheque ket compensation kadagiti apit ken taraken, anapukaw gapu kadagiti didigra, peste ken sakit. Nasurok 14 million pesos tinaypaay bayat ti panakaiwaras dagiti cheque nga idawluan ti PCIC Region 1. Paragtaan ti PCIC dagiti mannalon ken mangalap nga isecure da dagiti mulada, taraken kenda dumapay nga alikaman iti talon, tapno masalak ni banda manipod iti panakapukaw. Anjel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.